Horas di hamu angka pangaranto. Adong dongan mangido tu hami, asa baen amang ma jo songon edukasi molo posisi nami sebagai tulang sijalo tintin marangkup. Aha ma hata laho pasahathon tu raja parhata ni parboru? Aha ma hata nami tu bere nami dohot boru nami, suang songon i hata tu iboto nami dohot lae nami, songon natoras ni bere nami? I ma pangidoan ni dongan i tu hami, jala on ma songon edukasi tu hita, molo tung adong na hurang lobi, unang pola gabe mangkurangi di bagasan rohamuna. Na parjolo dung dipasahat raja parhata ni parboru songon tintin marangkup tu tulang sijalo tintin marangkup, jala bangkona do i, jala somalna do i, nantulang na manjalo pinggan na dipasahat ni parboru tu tulang sijalo tintin marangkup, dijalo ma, dipabolak ma songon ulos nasida, dipasahat ma i dohot parbue pir, suang songon i nang ringgit sitio soara. Dung i dipasahat ma hata tu tulang sijalo tintin marangkup. Di hamu ampara sidoli nami, natoras ni boru nami. Didok na tua-tua, hot pe jabu i tong do margulang-gulang, boru aha pe dialap bere i tong do boru ni tulang. Hamu ma pangintubu, hami ma painundun. Molo di bagas nami, di huta nami, boru nami ma on ampara sidoli. Jala mulai sadari on, sisada boru ma hita maradophon ulaon ni helamuna bere nami dohot borunta. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi, molo hami di jolo, hamu ma di pudi. Sisada tortor ma hita, sisada las ni roha, sisada arsak tu joloan on di angka ulaon ni